Zdravo svima, dobrodošli u novi video. Ovaj video će biti malo drugačiji. Ovaj video pravim sebi kao neki mali podsjetnik, ali također naravno to može biti i vama podsjetnik. Želim da prokomentarišem nešto sa vama što je zaista onako jako neobično i nevjerovatno što sam primetila. Sada sam pisala svoj dnevnik i u njemu sam zapisala par stvari kroz koje sada prolazim, kroz koje sada osjećam i kakva je situacija u kojoj se sada nalazim. I bacila sam pogled na toj dvolisnici, na ovoj prethodnoj strani, da sam pisala dnevnik pre samo 10 dana. Stvari koje sam zapisala i stvari koje su se promijenile za 10 dana. Neverovatno. Zaista neverovatno koliko stvari i koliko čovjekova percepcija može da se promijeni za samo 10 dana. Tako da ovo želim da ostavim kao mali podsjetnik sami sebi. Da nikad ne znamo gdje će nas život odvesti i koliko se život mijenja, da toga nismo ni svjesni. Tek kada sam uzela i pogledala šta sam zapisala pre samo 10 dana, neverovatno koliko stvari se promijenilo, koliko sam ja donijela nekih odluka, koliko sam se drugačije osjećala, koliko sam prošla kroz neki pad energije i ponovo se vratila. Tako da želim ovo da ostavim sami sebi kao neki podsjetnik, ali isto tako i vas, da vam dam podstrek da zapisujete stvari, da krenete da vodite dnevnik. Jer vidjet ćete koliko zapravo se stvari mijenja i koliko toga nismo ni svesni da može da se promeni, a kamoli za mjesec dana, a kamoli za godinu dana. To je nešto nevjerovatno. I zaista onako čovjek samo treba da onako se odmakne i da sedne i da gleda. Da gleda šta se sve dešava, šta sve Bog poređa u našem životu i koliko se zapravo stvari menjaju, a da toga nismo ni svesni. Tek kada se odmaknemo i kada pogledamo malo bolje, vidimo koliko zapravo je dosta toga drugačije. A zamislite kako je kada uzmete, na primjer, od pre godinu dana neku svoju perspektivu i pogledate koliko ste se tada drugačije osjećali, koliko ste tada bili u nekom neznanju i koliko ste sada napredovali. I to je zaista podsjetnik za sve nas da koliko god nam se to ne čini takvim, ali zapravo to jeste tako, da mi napredujemo svakoga dana i svakoga dana iznova učimo nove stvari, prolazimo kroz nove stvari, stičemo iskustva i zaista je to neverovatno. Tako da želim da vas podstaknem da malo razmislite o tome koliko se vaš život promijenio u odnosu na pre godinu dana, 2 godine, 2 mjeseca, 5 mjeseci, tako dalje. I da vas zapisujete stvari. Meni se zaista dosta toga promijenilo. Moj unutrašnji osjećaj kada sam krenula da zapisujem stvari, kada sam krenula da vodim dnevnik. Nisam dosledna tome da zapisujem svaki dan. Ali baš u tome jeste poenta. Ne morate da zapisujete svaki dan. Ne morate svaki dan da pišete. Danas sam jela, išla u posao, radila, učila, tako dalje. Već samo neke misli i neke probleme i neke svoje osjećaje kada stavite na papir, vidite koliko su zapravo to su beznačajne i glupe stvari nakon godinu dana.
vidite koliko ste vi porasli kroz ta neka iskušenja, probleme, kroz nešto što ste prolazili. Vidite koliko je zapravo drugačija vaša perspektiva. Tako da zapisujte stvari, verujte da će se sve riješiti, budite na tom Božjem putu, prepustite svoje brige Bogu i posvetite se sebi i svojim osjećanjima i otpustite sva ona osjećanja koje vam ne idu u prilog. A to je jako, jako teško uraditi. Tako da, eto, pozdravljam vas. Hvala vam što ste gledali ovaj kratki mali video i nadam se da sam vas podstakla na to da zapisujete stvari. Vidimo se u narednom videu.